Hello guys, tuni hi kapu, Mongbung Haosapu, kapu Nehlun inlutna ding program kisemna a, kin kimanna ho ahin, langa hi sa ho, ikhat ta. Hi, everything. Cha ho, tuikhai a che diu tai. Langa hi sakap ho e, sakap kati. Sasem ho ahi e. Ana ve uvin. La hi. Vohsa. Ahin, chang ho nalai in. Vohsa kichoh pan tai. Hoi. Touna dom hong ga kap inge. Na fel hon e, na gollhang hon e. Lai hi le hall ahin, ajo le kahung lut chu. Langa hi chu um. Lai Sintex ni kitungin. Lai hi chu umna ahin. Choi khon ahin. Choi la cha ho hi, hi hin ti vo. Abanin ache kit ahitin. Chai program kigong pi. Hall sung ga veu te. Chai hi touna ho arrange abol lai to ahin. Lai sound box khat akitungin. Kapu teni in thil abol in chi in he he a guys. Program kapu in choi hin. Chi in he he guys, thenso di chu o. Ga veu vin. Hoiteng ga kap phang. Chu ahile touna athah hinte. Chi choka in, in lui. Ahin chi in thah hung kihong de he jo phat le. Pam lang hoi vetsah inge. Lang dukan guys, vetsah inge. Min pathu, pathua. Min ngai e, dukan kibon ahila guys, ga vetsah di kiti uva. Dukan malik. Na kigot lou lai. Amin. Kuku. Jo le kan continue chu guys, ana ngah tau. Eisempau Pathen chang tahen lang. Tuni nikho 21st November 2025 nikho hin keima Sekai Haokip, President Kuki National Assembly Karbi Anglong in hiche Pu Nehlun Haokip, GB Mongbung in thah hi Pathen minin kot hondohna kanei tai. Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni phat hin, iam khel lang tah uva, hitabang phat loupi tah te ho imu uvin, chule khosung mi jong boina umlouva, ahilouleh hung kalson ho jong kikouna dungjui uva hung khom jeh uvin, haosa upa hi uvin, um nalai uvin, hung kalson ho jouse salam kahin bol uve. Tuni phat hin, insung mi jong kakipah uve. Chule, khosung mi jong kakipah uvin. Hiche jeh chun chulai a ihung lhatpeh ho chunga kasei nom chu ahin. Ngailutna jal a hung kalsong ihi jeh uvin, nei ngailutna u vetsahna program kichai tokah seh a iga tom pan uva. Phat hi kichai tokah seh a pan ilah ding tin la kan nei kit in ahi. Abanin kipana jal in, chulai inpi pu ka upa haosapu in, inlutna program ahin gong in, chubanin, ankong te ho jong, ahin sem in, hichena chunga jong hin hung kalsong hiuvin, khosung mipi hiuvin, ibonchauva, isokhom cheh uva, thakhatna program kichai teng ankong isokhom a kikhen diu ti jong chu, mipi lung kalsong in tin la kan nei kit in ahi. Aban kit in, khosung mipi jong, tarik 9 Sunday nilhah a program la kikon dungjuiyin, khosung min ikilho dungjuiyin tuni nikho koima jong pampet umlouva, chule, Adammo hilou, khosung boina thei. Tel a hiche lai program sem jong leu hen, koima cha um hih thei lou ding ahi. Hiche hilou a, khosung mi, alen aneo, sabol lou, gon lou ti ho jouse, aboi lou jouse, iga kikhop thei jeh in khosung mi ho jouse chunga kipa thu gasei kit in, tengtah le maljin ti ding ham, akhu kho a maljin ti jong le, kei a di maljin jong um ding ahi. Sopi u nao, ngense le hung ho jouse chunga jong, khat khat in namin cheh in kho jou hih jong leu, ahung ho jouse chunga kipa thu gasei kit in, tengtah le tohkhompi haosa ho, mi jan kikouvin, ahung thei jong um in, ahung mo jong um in, ahung thei lou jong boina jat chom chom nei a hung lou hin tin. Tuni nikho a ahung ho jouse, haosa ho jouse chunga hin kakipana sangtah, tohkhompi haosa hin jal in, nangho chung cheh uva kipa thu gasei kit in, tengle chuti talouvin, tunia kot eihon doh piu diuva ikou, kei dinga hin kasopipa, ahilouleh kei dinga hi, ipi ham ka upa u Phungchedol a jong ahi, kasopipa tah ahi. Ti talouva KNA president jong ahin, hijeh a tunin deisah tah a chu insung mi in, ama hin kot eihonpi leu ti chu deisahna jeh a chu lamkai ho toh hung kihoutoh a, ama hin kihonsah ahin. Hiti kilhon in aman jong chan gei hung bolpeh uva, kot hung honpeh uva, Pathen mina aji acha toh hung vaikon a um jeh uvin, amaho chunga kipa thu sangtah in kaga phong kit nalai in ahi. Tengle ipu pastor jong, program tamtah um jing laiya, hiche kin hi nei diu hi, navahdoh lou ding hi, tia nakitem tho jing hin. Aman jong kipah le thanom tah in, program hung lhatpi uvin, in thenson ahin, maicham kin ahin, eiga bolpeh ding le houlimna nei nalai ding ahin tin kho no. Chan geiya ipu pastor in eiga up jeh uvin, ei kin le dong ho eibolpeh jeh un jong, ama le insung mite ho jouse chunga kipa thu gasei kit nalai in ahi. Tengle tuni nikho hin kakipah tauvin. Mi a ding chun imacha ahipon, kei a ding vang chun sangtah a kagel ahi. Tengle kei kipa ti talouva, khosung mite hon, nahon jong neikipapi uva, ibol diu ahi, itoh diu ahi, ti ho naga sei uva, iga bol u hi. Kei jong kathanom in, kakipah lheh jengin ahi. Kei thanop keu hilouva, khosung mi hon neiga thanoppi nau. Tengle, keng le kang a tohkhompi ho ahin, lamkai ho, ja um tahtah, hung kalsong ho, neikipapi jal a nahung u ahi. Hiho jouse chunga kipa thu gavel vel in gasei kit nalai in ahi. Aban umlou a le chun ipi tia, hui ahung lhun phat le chenna thei lungmun ahi kit lou chu, abang umlou a jong le na, abang jong um te ngai, akhum jong um te ngai hi tuni insa hi ve leu hen. Abana la poimo kit chu achung jong hi um kit ngai hi chu, achung khu jong um kit ngai na. Hiche chu ahi in, in isah dan u, abang um ngai in, akhum um ngai in, ding tah le abang, achung khu um ngai in, asunga thil ho jong um ngai in, hitabanga hiche jouse chu apankhom teng le, in chu lungmong a igihna thei, ichenna thei hung suh hi chu. Tabanga chu asunga cheng ding ho jong hi, minu jong apoimo in, mipa jong apoimo in, Chuteng tahle chate ho jong insung nopna dinga hin apoimo ti chu iga seidoh nom e na. Mipa machang ingansei teng uva le chun, insunga mipa machang ingansei teng uva le chun, khum machang kitung in tabang hi ti chu. Na, minu machang ingansei uva le achung khu machang kikhu a, abang le akhum umlou na, jolho machang kikhen be tabang in hi ti chu. Chate ho machang ingansei uva le in kitunga abang umlou tabang hi kit ding na. Chujeh a chu in kisahdohna dinga chu abang jong poimo a, khum jong poimo a, chuteng tahle chung jong chu apoimo soh kei banga chun. Insung nom a chenga, asunga cheng hon, insung nom a semdoh theina dinga chun, insung kilungkhat, kipumkhat na chengkhom a, panlah khom apoimo ti chu phat bul langa dinga i Pakai kei nei man hi, ka lungthao nei nu, ka khop ka dim le sa. Ka thatna nei hon pi ding hile, kei sa ka pha jo, mi tampi u. Ahou man ei hon pi ding hile, kei sanga hou jo, mi tampi a um. Mihem mitmu a man talou, Pakai kei nei man hi. Ka lungthao nei nu, ka khop na dim le sa. Nei ngailutna thei bang lou. Au pen e chu tui chu. Kei le Loupina le jabolna a dimset Pakai Pathen. Tuni hin Pakai, hiche ka chate ho, ka tute ho hi, nangin lungthim ngaitona le tha le jungna napeh a, chihna le hetna napeh a, hitia ibol a hile, hitia chalou a hile, lamdang ding ahin, ahilouleh dihlou ding ahin, ti ho hettheina nangman napeh a. Tuna Pakai, hiche kichepna golseh lah a, volleyball a, hiche naote ho, Pakai, nangin akhut kengte ho nana manchah a, hitia chu atha jung ho nana manchah a, goal ichan ham ana jo uva, tuna second prize amu thei jal uvin, nang kahin thangvah in nakom kipa thu kahin sei e. Tunung tuban jongle amaho hiti damlou dam napeh a, thahatna napeh a, chihna lungthim napeh a, dan jui theina le seingaina ahung nei uva, asanga pha le hoijo a, Pakai hitabanga goal jona ahin nei kit theina diuvin, nangin phattheiboh in lang, vangboh in tia, hiche a hung ding ho, chate ho, tute ho jouse a dingin nakoma kataovin ahi. Hello guys, bu neh phat, bu neh phat, tuhin bu neh phat chu hung lhung tan ahi. Chi bu, keiya bu me vang kithuh naipoi. Bongsa. Oh, i, man. Ahung kidop lah lah tauvin. Nang hol. Ipi sa neh ham got? Bongsa. Nang la? Bongsa. Guys, mi tam dan chu ga ve vo, ka khosung nop dan chu hi jeng. Hu, bu neh phat.